Баршаңызға сәлем. Пайдалы кеңестер каналының көрермендері және қонақтары, бүгін сіздермен аяқ ауыр кезде қалып қойған беттегі дақтарды кетіретін боламыз. Сол үшін бізге бір шай қасық куркума қажет болады. Сол куркуманы сметанға, яғни қаймаққа, егер қаймақ болмаса, айранға салып, жақсылап бір келкі болғанша араластырып бетімізді жуып, тазалап 15 минутқа жағып қоямыз. Аптасына 3 рет жасасаңыз, бетіңіздің нәтижесін көресіз, яғни дақтардың кетіп жатқанын байқайсыз. Егер де видео сізге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып қолдауды ұмытпаңыздар. Сіздердің жай ғана әрекеттеріңіз менің каналымның дамуына үлкен үлесін қосады. Баршаңызға сәттілік, сау болыңыздар.